APHLC Asong pen araniwang ta rong atokano rat anglum patebok damsi 6 du la pen mass joining tirok tok ame padopon bomlo Lasonsi Dhansiri Constituency Rong room Sorsori PS keparlo alongta me ki padodama birta kat news asemalo birta nangli Pinija khongpu ni phaing kora ke thomani sidame APHLC Dhansiri Constituency Committee Maipu MS Tokbi lapen alang liri sanghwa pen pater piponsi Dhansiri ahawar Rong room ke parlo Sorsori PS along 6 sedula potak cherok tokame lapen mass joining patopon Bangso cherok tokame ke padopon along APHLC Dhansiri Constituency Committee Maipu MS Tokbi pen mai Chari ponsi Kamal Singh India hin pensi mai ke phalam thi kachetong don Arat atama phan than ponsi alhi kapachini aporen pon Bapuram rong phararong Khonsing kruarong Lawrence rong piarong lapen Dhansing rong hang parong pli arong Arat atom ASDC Congress BJP party pen COC APHLC party along chingbedum rinti Maya long APHLC Tiripia Maipu Jai Kathar Don Maipu Rajesh Tiso Pachet Hang Chun Bang Kur Sing Timung Women Wings Chun Bang Phi Rita Kramsapi Lapen Songa long ke claim kachepa du katum chetong dunsi Mesen pen cherok tokame pachun ponlo Jai Kathar sir long live Sir Rajesh Tiso long live Sir Rajesh Tiso long live APHLC long live 6 to the long live 6 to the long live Surya Constituency along Sorsori Arong Sorsori Ahawar lo PS along Arong ke Rong Phli do nitum dakching room si total 210 house Harohinira Cap Don Harohinira Cap Amuluk Pini BJP pen lapen hala independent along ke dodon atum pen nang iltum APHLC along nang join dulu Don Harohinira Cap nang join dun pini alang litu an ke non APHLC sai sel la Rong Phli ke do an ke si ninga Rong lo alang litum pan choro lo athema lagai APHLC long nang join dun polote lagai karbiang long nang che rai dut wa kam lo la si a hok alam lo la support alang litum pan na choro lo non itu nge karbiang long di mahasau tribal area an itum pan itum amit hang pan tribal tum pan che rai vek nang yi po kam si non elitung ke claim lapen ke la nitum le democratic ating pen nitum election ke high vek nang yi pot election high hetik ke kam ta claim un claim long le nitum pan la election high lo pulotang te nitum ke la inglong Arat tum pan an ke kam ke claim pi sai se po Sakori ke doan inglong Arat tumhan si pilap po long le apata ke doan inglong Arat tumhan si pilap po lapen voter list along just semet la council of voter list along ke la ke inglong Arat tum amen an si do chot po akapre to amen an ke ni tum than lap po lo ba ke no mas state ke hang kambang la ke ni tum patir pipik po lapen siksiduk le pangtang fek po Rong Phli Arat pini nang jon dun lo Apen ke ning samjin lo choro lo lang tumhan tason por hut kisung hut ajakong nang piun theke pot choro parpik lo kuti dhoinobad lo lang tumhan ake la non ke wangji election huta lang tum aphan ning che thelo mane ongdung abhut pen la APHLC a candidate sar Jai Kathar phan pahai dun po pusining che thelo Clement thek nang ji Athe power bank long where we turim long hang ba team karbiang long tu punoy power bank ke long where we lasi nili pachuning tung juniring tung lai tum lahai mesen akam prabjin pen cheklem juniri 19 Dhansiri APHLC hin pen itum juniri padikrim lo lasi prabjin pen la jitu kuna mana men council election along banke laso pajok long le men kang than la so kam mang ke claim si mi athela ke didu 6 schedule aron si do ko pot la ke bang phan la son pu lam kali kelang select ta kali aja ta kali la ke 6 schedule ditu li tu nang po ta si li tu mang under the schedules la so benar under si do 6 schedule mande is 6 schedule is a constitution within constitution lagi
lasi la itum 60 dul long dobom lo itum karbiang long masau ke karbiang long east west lasi la litum